Helo, Nia Morris ydw I, a dwi'n berchenog o feithrinfa Lwli. I ni wedi bod yn rhedeg nawr am 13 mlynedd yn reiddio lan yn Gaerdydd, ble archebus i Lwli pan oedd e'n fach iawn yn Treganna, a ers hynny ni wedi ehangu i'r eglwys newydd, ac ers y 2 flynedd diwetha dwi wedi bod yn lwcus i cymryd ymlaen yr feithrin yma yn Crymych. Mae Lwli wedi cynnig y gofal i blant trwy'r gyfrwng y Gymraeg nawr ers i mi cymryd ymlaen, a ers i fi ddod lawr fan hyn i Crymych na beth oedd y nod i wedyn oedd i gyflwyno mwy o Gymraeg a annog wedyn staff i ddefnyddio'r iaith gyda'r plant. Felly yn ystod y diwrnod mae'r weithgareddau yn cael ei rhedeg trwy'r gyfrwng y Gymraeg, mae'r adnoddau wedyn gyda ni sef y llyfrau, miwsig yn y cefndir. Pan ni'n mynd mas ar tripiau, ni'n ceisio mynd mas i'r ardaloedd yn lleol. Mae'r clwb dyn ni wedyn mewn fan hyn, ble mae plant o ysgol y Freni yn dod ar ôl ysgol. Eto mae hynny'n cael ei cynnig trwy'r gyfrwng y Gymraeg. Mae'r staff i gyd yn yr clwb ar ôl ysgol yn siarad yr iaith Gymraeg, a wedyn yn y feithrin mae rhai o'r staff yn dysgu Cymraeg, ond maen nhw'n cael ei annog wedyn i ddefnyddio'r iaith yna gyda'r plant, a maen nhw'n gwneud gwaith da yn darllen storïau a caneuon wedyn i'r plant. Dros y 2 flynedd diwetha, i ni wedi cyflwyno'r clwb gwyliau, felly yn enwedig dros yr haf mae'r clwb wedi tyfu mewn maint, a mae'r plant oedran ysgol yn dod fan hyn, ble ni'n trefnu llwyth o weithgareddau eto trwy gyfrwng y Gymraeg. Maen nhw'n mynd allan ar tripiau, a i ni hefyd yn gwahodd pobl mewn i wneud weithgareddau gyda'r plant. Mae'r diwrnod yn rhedeg trwy'r gyfrwng y Gymraeg mwyn annog yr iaith mewn gweithgareddau mwy hwylus, sydd yn eto cyfle i'r plant i ymarfer yr iaith tra bod nhw i ffwrdd o'r ysgol. Mae'n gwneud yn mwy naturiol, dwi'n meddwl, i'r plant i siarad wedyn yn yr gymdeithasol. Mwyn hysbysebu'r gwasanaeth wedyn, mae'r tudalen Facebook gyda ni. Unrhyw newyddion sy'n mynd ar hynny yn ddwyieithog. Mae llythyron mewn mas i rieni, taflenni ynglyn â'r clwb, a gwybodaeth mewnol wedyn fel polisïau. Mae'r reina i gyd yn ddwyieithog ar gyfer y rhieni a'r staff wedyn. Yn y feithrin, i ni'n cyflwyno themau i'r plant mwyn i nhw dysgu geiriau newydd a addysg newydd. A'r mwyn ehangu hyn i'r rhieni, i ni'n rhoi allan llythyron, a yn y llythyron mae yna geiriau Saesneg wedi cyfieithu mewn i'r Gymraeg, a ni hefyd wedyn yn ehangu hwnna gyda taflenni eto yn rhoi brawddegau iddyn nhw ac ambell weithiau caneuon yn y Gymraeg. Ni'n cael boreau coffi wedyn hefyd, ble mae'r staff a'r rhieni yn cael cyfleoedd i cymdeithasu, a ni hefyd wedi gwneud sesiynau canu gyda nhw fyna wedyn hefyd. I ni hefyd yn cefnogi'r sadwrn siarad, ble mae teuluoedd yn mynd i dysgu'r Gymraeg, a wedyn mae'r plant yn dod draw at ni wedyn am yr gofal, am yr cyfnod yna. Le o'n i wedi mynd i hôl o'r beth yma, pwy sy'n cofio? Lawr y coedwig. Yn y goedwig? A beth sy'n gyda ni? Dail. Dail, beth arall? Wow. Pen? A blodau. A chi wedi gwneud gwyneb ar crai? Dyna beth chi wedi gwneud? Le mae di'n difan y fi? Dad ti yw hwn, dy fe? Beth yw'r gyda melyn fan hyn de? Whiskers. O, whiskers, Dad. A fe allan o dan ti llew, e? Allan o dan ti llew? O, da iawn. O, beth yw hwn? Trwyn. O, trwyn bach. O. A llyged i rei. Llyged. Ti'n bach part o'r enw fel llyged? I rei. A beth yw'r ein de? Gwallt. Gwallt allan o? Dad.
Mae dail. Mae Celyn a Griffith wedi bod yn dod i Lwli gyda fi ers oedd y ddoi nhw'n 8 mis oed. So mae Celyn yn 2.5 nawr a Griffith just yn bwti bod yn flwydd a hanner. A mae Lwli yw'r lle gorau, bydda i'n llefen y diwrnod byddwn ni'n gadael fan hyn. Mae Cymraeg yw iaith y catre, ond na beth sy'n neis, mae pawb fan hyn yn siarad Cymraeg a mae Celyn yn dod gytre gyda geiriau newid trwy'r amser a fi'n gwybod dim fi sydd wedi dysgu nhw iddi achos pethau fel triongl a o'n i'n hyd yn oed yn gwybod bod i'n gwybod pethau fel la tan ddoth i gytre gweud nhw. Mae'r lle yn wych a maen nhw'n gwneud gymaint dros y Gymraeg, mae popeth yn Gymraeg yma a lle ni ddim meddwl am lle gwell, really. Dwi'n meddwl bod Lwli yn heiddi ennill y Gwobr oherwydd y gwaith caled mae'r staff yn ei wneud efo'r plant a'r ymdrech maen nhw'n wneud i ddefnyddio'r iaith Gymraeg ac i wneud yr iaith yn fwy naturiol i'r plant yn ystod y dydd.